Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, Februarir 10 tarík. Aijjar hóbor óilde, Oktoboror 9 taríkor lóti cúru goríyoré 1000 Rohingya musolmanoré mari félaiyé buli hoiyóre taitel diyoré Reuters Newsot mazé lekér. United Nationsor duwá official tonzim ziíne Bormar mazé ham gorér, itará hoiyé buli hoiyóre. United Nationsor duwá nam hoói nofaréde héndilla organizationse 1000-or uore lóti mari félaiyé buli hoiyóre, hoiyé buli hoiyóre Reuters News Agencyt mazé leikké. Fara sáik gorar nam diyoré Rohingya musolmanoré mari félaiyé dé héçe 100 Rohingya musolmanoré mari félaiyé buli hoiyóre yó President spokesperson Zaw Htway ye ekerar goijjé. Reuters News. Februarir 9 taríkot mazé Cúizar Gunafarar cekottún bazar gorí zadde héndilla manúicoré dóriyoré gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Fulic ókkolé noóiya Rohingya ókkolóre zeén zeén mone hoó hénen gorí bazai bazaiyoré thiañ ókkol usól gorér. Hás gorí Nondohálir uggúa Amanullah, bafor nam Monir Ahmod, ibáre fulic ókkolé dóriyoré 5 lak thiañ gunári loiyoré eri diyé dé yíanoré zana giyé. Mongdor Hañrifarar Learning School ziyán asé yíanor mazé eskulla fuain ókkolóre háli fom ókkol fill up gorábar. Háli fom ókkol iínoré fill up gorábar de hondilla hén goilé foóila cúrut mazé fotó diya faiyé, eskulla fuaindor fotó diya faiyóre baade nizor bafe ki goré, maye ki goré, beggún gorá fai baade ziyán NVCr babote háli fom ekkán asé, yíanoré bórabar de yíanoré zana giyé. Háli zagar mazé bórabar de héçe zibá nize hoóde hotá asé, ibár zagar mazé Bangali lekédde hétolla bóli hár uggúa koumoré aros gorér, zodi Hañrifarar óuk ar oinno zagar mazé ze eskulot óibo óuk, héndilla háli zaga zodi fura goríbolla bóli honó ekkán fom fill up goríbar hotá hoódde óito gilé nogoríbolla bóli aros gorér. Héndilla Mongdor Hañrifarar eskulot mazé becá-becí manúicor fuainde fotó diyoré baade sinta gorédde bóli hoiyóre zahir gorér. Yar baade ze háli zagagín fura gorér, e háli zaga híin fura goríbar cót mazé Rohingyar eskulla fuain ókkolóre nodehádde yíanoré zana giyé. Kessú kessú salak eskulla fuain asé dé híine háddi saiyé dé héçe nize hoóde ba zuban híbar mazé Bangali zuban hoó bóli hoiyóre leikké bóli hoiyóre fuainde deikké. Februarir 7 taríkor mazé Bútidongor Keprudong hoóde zaga híanottún kessú manúic murát mazé giyé dé yíanoré zana giyé. Murát mazé giyé dé iínottún duizon military saikel loiyóre zaiyóre itará dodama ókkol zedún faiyé edún hári loi félaiyóre itaráre háliga nuura diyé dé yíanoré zana giyé. 20 zon manúicoré dogín hári loi félaiyóre háliga nuura diyóre itará military dunúzon saikel loiyóre zargói dé héçe adá adi fotót mazé itará saikelot mazé oin dóriyoré saikel furi zargói dé thaimot mazé farellaiye modot goríyoré oin nifaiyé. Oin nifai félai baade yó 20 zon manúicor do iínoré loigiyé dé yíanoré zana giyé. Mongdor doóinottún kessú manúic Mongdu zadde héçe NVC card nolodde hétolla bóli Mongduttún fírai diyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí geit ókkolottún garí gura ókkol zaito noder. Garí gura ókkolóre NVC card zodi dóredde óito gilé tuáñra garí loiyóre ikká zai faribá, noóile zai nofaribá bóli hoiyóre wafes duura diyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí NVC card olla bóli hoiyóre uggúa Nomada Uti Inja óiye tonzim uggúa baindé dé yíanoré yó zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolóre aáza bon gorí baade NVC card dóraibálla bóli kucícot mazé asé. Februarir 7 taríkor mazé Mongdur doóinor Bosóra hoóde zaga híanor mazé uggúa Hácim Ulla hoóde ibáye két kola goríyoré, goru moc loiyóre duk gorí há dé héndilla uggúa manúic. Ibáre military ókkolé 7 taríkor din háñzinna 5-6 bazé aiyédde lot faiyé dé hétolla bóli ibáre bera surai dóriyoré bera hámotir sáte maijjé dé yíanoré zana giyé. Yar baade aró híbare dómki dedde, tuáñra añárar muúntu nofoijjó, añárar muúntu foillé tuáñrare añára fúrai félaiyum bóli hoiyóre dómki diyoré baade yó 80,000 foijjonto thiañ gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Tomro Lawe Miyor Kuindibing Olsur uggwá Mojibur Rahman buli hoiyóre uggwá fua Malaysiat madi Fozor Alomor górot madi bát kura fidiyóre tákito. Ibáye bát kura fidiyóre tákito de hé górottún uggwá 8 bosór óiye de héndilla uggwá melafua, zibár nam Hafsa Bibi buli hoiyóre asé. Ibáre kidnap goríyóre hoçé loigiyói buli hoiyóre nizor bafe zanai der. Hás gorí Fozor Alom hoóde híbar górot madi bát kura fidiyóre tákito de Mojibur Alom hoóde ibáye híbar mobail nombor ó bon gorí félaiye buli hoiyóre zanai der. Zodi Hafsa Bibi hoóde ibá loiyóre fua ibár loi honó ekkán zagat madi dikédde óito gile Fozor Alomor mobail nomborot madi zanai dibo buli acá gorír. Nombor óiye de 0102659780. Nombor gán arekbar diya zar, 0102659780. Melafua ibáre eskulot zadde thaimot madi kéla fán goríyóre dhaki loizargói de kessú maincé deikké buli hoiyóre yó hoór. Ehón Mojibur Alom hoóde ibár mobail nombor ó bon buli hoiyóre zanai der. Rohingya ókkolore modot goríbolla buli food flotilla Rengun madi Tiluwa buli hoiyóre jedi ziyanot madi asé, yiánot madi Rohingya nam leikké de hétolla buli Rohingya ókkolor nái buli hoiyóre horotal goijjé de yiánore zana giyé. Borma koum ókkole hás gorí Ma Batar thuor ókkole Rohingya ókkol, Rohingya buli hoiyóre buth yiánot madi nam leikké de hétolla buli horotal goijjé de yiánore zana giyé. Mokadde thuor ókkol loiyóre interview goijjé de héçe kiyólla buli Rohingya ókkolore fosón nogoródde fusár loiyé de yiánor babute Rohingya ókkolore Bangladecóttun sur gorí aiccé buli hoiyóre yó hoór. Yar baade hítara midiya ókkolor bol loiyóre Rohingya asé buli hoiyóre bolazuri hoódde buli hoiyóre yó thuor ókkole hoór. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yiánore hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.